オンライントーク第2部をお送りしたいと思います。このトークはですね、インドネシアとここ仙台をつないでお送りしたいと思います。そしてまたですね、今日は日本各地からも参加していただいております。通訳はテク・パンリマ・スモさんです。Baik, dengan demikian kita akan mulai perbincangan dengan Ponorogo. Ini adalah yang kedua kalinya kita berbincang dengan Ponorogo. Dan kami di sini di kota Sendai dan beberapa kota-kota lainnya yang ada di Jepang juga telah bergabung bersama kita. Hai. 今回ですね、オンラインボーダレス映画祭の第2回ということで、前回第1回はですね、インドネシアのアチェとを、メイン会場ですかね、中心に行ったんですが、今回は仙台で、ストレンジャーズに仙台、ね、ドキュメンタリーを4人の監督が、4人の出演者と撮ってきました。それを今日1日かけて上映してきました。Jadi Borderless Film Festival ini telah kami adakan yang kedua kalinya. Yang pertama kami telah melaksanakannya di Banda Aceh dan juga dengan kota Sendai bersama beberapa direktur film ternama baik dari Indonesia maupun di Jepang. Kali ini kita melaksanakannya dengan rekan-rekan yang ada di kota Ponorogo. Hai. そして今日第2回が、今日からですね、1週間31日までの予定で行われるんですが、次回ですね、第3回は仙台から、メイン会場のインドネシアのポノロゴに移して開催したいと考えています。Dan hari ini seperti yang rekan-rekan ketahui, kami membuat studio utamanya di kota Sendai. Tetapi yang ketiga kali, Borderless Film Festival, kami merencanakan untuk menempatkan studio utamanya di kota Ponorogo. Hai. なぜポノロゴなのか。それは私が住む宮城県気仙沼というところに、たくさんのインドネシアからの実習生が来ているんですが、そのですね、最も多い出身地がポノロゴというですね、この東ジャワだったのです。Jadi mungkin banyak rekan-rekan yang bertanya-tanya, kenapa dengan Ponorogo? Kenapa harus dengan Ponorogo? Ternyata ini di tempat kami, kota Kesenuma, banyak sekali siswa-siswa dari kota Ponorogo yang datang untuk belajar, untuk menuntut ilmu, juga mereka bekerja di sini sebagai pemagang di kota Kesenuma. Maka dari itu kami memilih rekan kerja kami kali ini bersama Sineas Kota Ponorogo. Hai. このようにですね、多くの労働力として現在日本に来ている若者たちですが、実はもちろんですね、その出身地は豊かな文化を持ったエリアなわけです。Tentu pemuda-pemudi yang datang dari Ponorogo dan bekerja di Kesenuma, mereka juga memiliki budaya dan akar leluhurnya yang mereka miliki secara unik, turun-temurun, dan mereka hargai. Dan tidak salah kita mengenal kebudayaan mereka lebih dekat lagi. Hai. 私たちはポノロゴで映像を作る映像集団、コミュニタスポノロゴフィルムインディに出会うことがを見つけることができた。実際には我々訪ねた時にはまだ見つける前だったんですが、この映画祭を企画する段階でこの集団と出会うことができました。Dan kami jujurnya belum pernah jumpa tatap muka secara langsung dengan rekan-rekan di kota Ponorogo, yaitu Ponorogo Film Indie. Tetapi kami bernasib baik dapat berjumpa dengan mereka di dunia maya, dan hari ini kami bersama mereka dan menyaksikan karya-karyanya yang dengan bangga kami persembahkan dalam kegiatan ini. Hai. 今日はこのコミュニタスポノロゴフィルムインディから、グローラーさん、ですね、とリマスさん、
のお二人をお招きしています。Hari ini kita bersama-sama dengan perwakilan dari Ponorogo, komunitas Ponorogo Film Indie yang diwakili oleh Mas Dimas, begitu juga dengan Mas Glora. Mas Glora dan Mas Dimas, selamat datang. Hai. じゃあ、お二人にちょっと簡単に自己紹介をお願いします。Hai. Jadi Mas Dimas dan Mas Glora, kami mengharapkan sepatah dua patah kata sekaligus dapat memperkenalkan siapa Mas Dimas dan Mas Glora. Untuk itu saya persilahkan pertama Mas Glora Yudaswara dapat memperkenalkan diri. Silakan Mas. Ya, selamat malam untuk waktu Indonesia dan mungkin selamat malam, salam sehat selalu untuk Pak Kadawaki dan semuanya yang hari ini akhirnya waktu yang kita tunggu di sini juga terlaksana juga, dan sangat bersyukur sekali kita diajak untuk berkolaborasi bersama Pak Kadawaki dan lainnya, dan film kami yang disutradarai oleh Mas Dimas Nur juga diputar di Jepang, dan satu kehormatan, satu kebahagiaan buat kami. Dan selanjutnya nanti mungkin kita bakal berbincang lebih banyak lagi. Terima kasih semuanya. Sebelumnya saya perkenalkan, saya ulangi bahwa nama saya Glora Yudaswara. Saat ini saya menjadi filmmaker lokal di Kota Ponorogo bersama Mas Dimas Nur Aziz itu. Terima kasih Pak Kadawaki dan lainnya. はい、皆さん、こんばんは。今、インドネシアではもう夜になっているので、こんばんはと言っておきます。皆さんはまだお昼か、それとも同じ夜なのか、私はよく知りません。でも、今回、我々を誘ってくれて、そしてこのような出会いができたことをとても嬉しく思っています。このような機会で我々の活動がたくさんの人たちに知ってもらえるというのは、とてもありがたいことだと私は思っています。今回我々が紹介する、映像はディマス・ヌールさんの、作品です。皆さんが、楽しんで見れることを祈っています。私、ゴロラ・ユディスワラ、どうぞよろしくお願いします。Terima kasih。実はそれをバロンダンジャというのを今ちょうど見たばっかりでした。なるほど。Jadi Mas Glora itu karyanya kami baru saja saksikan di tempat ini. じゃあマスディマスさんお願いします。はい。Mas Dimas, silakan Mas. Baik, selamat sore. Selamat sore, konbanwa. Nama saya Dimas Nur. Sering dipanggil Dimas Nur, tapi nama asli saya Nur Aziz Widayanto. Terima kasih sudah memilih film saya untuk diputar dalam Borderless Film Festival ini. Saya merasa terhormat sekali. Saya senang akhirnya film ini mungkin bisa mendekatkan ya jarak untuk mengkomunikasikan budaya-budaya leluhur yang mungkin nanti bisa leluhur Ponorogo terutama nanti bisa lebih dikenal oleh masyarakat Jepang ataupun Sendai pada khususnya. Demikian, terima kasih sekali lagi. Terima kasih. Hai, 皆さん、はじめまして。私の名前はヌル・アジスです。友達は私のことをディマス・ヌルと呼んでいますけれども、私の本名はヌル・アジスです。今回、私の作品を、皆さんに、見てもらえるというのは、とてもありがたいことであって、そして、私にとってもとても誇り高いと思っています。私の作品は、ポノロゴが持つ文化、そして、前の世代の人たちが作ってくれた、営みを皆さんに知ってもらえるために、作品という形で、私が作りました。これからこの作品が
皆さんと仙台、そしてポノロゴをつなぐ架け橋のきっかけになれたらいいなと私は思っています。よろしくお願いします。terima kasih。はい。terima kasih。早速なんですが、レオポノロゴを初めて見た人も多いんじゃないかと思うので、レオポノロゴって何なのかをちょっと、ご紹介いただけますか。Jadi rekan-rekan semua, ternyata yang hadir di sini banyak yang belum pernah melihat dan apa itu Reok Ponorogo. Mungkin di antara teman-teman di Ponorogo dapat menjelaskan sedikit apa sebenarnya Reok Ponorogo itu. Silakan Mas Glora atau Mas Dimas. Oke, baik. Film saya Barong Jadil ini memang pengen memperkenalkan kesenian rakyat yang bernama Reok Ponorogo. Reok Ponorogo ini salah satu kesenian sebenarnya sifatnya senggatari, Pak Panglima. Senggatari itu apa, Pak? Senggatari itu sebuah tari atau tari yang ada ceritanya. Drama tari. Itu. Jadi menceritakan sebuah kisah legenda antara di legenda Raja Bantar Angin Klono Sewandono melamar Putri Kediri. Putri Kediri ini bernama Songgolangit. Seperti itu. Dan kemudian di tengah jalan ada bertemu dengan Singobarong. Terjadilah pertempuran. Singobarong ini yang wujudnya sekarang macan, di atasnya ada merak. Merak ini merupakan simbol kekuatan, mahkota kekuatan. Nah, kemudian dari Klono Sewandono akhirnya bisa mengalahkan yang namanya Singobarong ini. Jadi ini merupakan drama tari rakyat Pak Panglima yang turun-temurun. Demikian, secara singkat. で、レオポノロゴというのは、ある、お話が由来になっています。そのお話というのは、ドラマ的な、そして、レジェンド、言い伝えというのでしょうか。昔、ラジャバンダル、Bantar Angin. Bantar Angin. Bantar Angin. Bantar Angin という王様が、Bantar Angin, Pak. Bantar Angin という王様がクディリのお姫様を、迎えに行く途中の出来事を描いています。その出来事というのは、シガマロン、バロンの形をした虎に遭遇したのを、描いています。このバロンという化け物は虎のような姿をしているのですけども、毛は、ピーコック、なんて言うんだろう、日本語で。クジャクの羽をまとっている化け物です。で、最終的にこの化け物は倒されて、部下になってしまったんですけども、それをドラマ化して描いています。それが、レオポノロゴの由来です。はい。その伝統のレオポノロゴを使って、何か今回のドキュメンタリー、社会問題ですね、地域の課題とか、普遍的な課題を扱っているように見えるんですが、その辺、渡辺さんはどうご覧になりました？ですね、すごい、何回見ても、発見がある素晴らしい作品です。どんなKami berkali-kali menyaksikan Reok Ponorogo baik langsung maupun tidak langsung. Tetapi kami tidak bosan-bosan terkesima dengan wujud, rupa,
dan gerak-gerik Reok Ponorogo itu. Kami sangat berbahagia dapat melihat sekali lagi hari ini Reok Ponorogo itu kata Pak Watanabe. Hai. まず私よりも今、Zoom で参加していただいている、小川さん、佐々木先生、からちょっとなんかコメントをいただければと思いますが、いかがでしょうか。 Hai. Mungkin di sini ada sensei atau guru Ibu Sasaki yang lebih mengenal budaya Indonesia. Mungkin Ibu Sasaki dipersilakan pendapatnya. Sensei. Selamat malam. Saya sudah menonton 2 kali film ini dan pernah menyaksikan penampilan di Tokyo. Ada festival persahabatan Indonesia Jepang. Dan ini sudah Reog itu tidak bisa diputuskan dari kota Ponorogo. Dan kebetulan pekerja imigran dari Indonesia di Sendai itu banyak sekali dari Ponorogo. Dan kebetulan di film itu Yok merantau itu mencari uang untuk Malaysia ya. Dan itu satu ironinya tahun 27 Seniman Ponorogo unjuk rasa di depan kedutaan besar Malaysia di Jakarta karena orang Malaysia itu Reog Barongan itu aslinya dari Malaysia. Tapi ya kebetulan ini Yoknya pergi ke Malaysia. Ya, saya senang sekali menonton film ini. Terima kasih. 佐々木先生、じゃあ日本語でも。日本語で私が言いますかね。はい。はい。じゃあ、私は、2回見させていただいて、実際に見たのは、東京であったインドネシア日本友好フェスティバルの時に見ました。それとあとビデオで博多に来た時の、パレードを見て、やっぱりとても重そうな、やっぱり迫力が違うなと思いました。そしてさっき映画の中でヨクさんっていう人がマレーシアに出稼ぎに行くことになってましたけども、実は2007年にこの、バロンっていうかレオグがマレーシアは自分たちのものだよ、自分たちの方が本家だよって言って、それに怒って、ポノロゴの、踊り手たちが、ジャカルタのマレーシア大使館の前でデモをやったっていう記事を読んだことがあったもんですから、たまたまヨクさんは日本ではなくて、マレーシア行くんだなと思いました。それから、この仙台で、ポノロゴ出身の人がたくさん来ているっていうことも、すごく興味がありますし、これから第3回の映画祭は、今度は飛行地がポノロゴと聞いてますので、とても楽しみにしています。大体そのようなことを言いました。はい、失礼します。はい、ありがとうございます。小川さんの方はどうですか？何か。こんばんは、小川です。映画を見て、ポノロゴのその村の様子といいますか、その景色とかも、こんな感じなんだなと見ながら、一体この少年たちはなんでなんで追いかけっこしてるんだろうと思っていたら、このお姉さんと恋人ですかね。の別れのシーンといいますか、それをその踊りで、なんていうんですかね、不思議な、現実にその別れるシーンだと思うんですけれども、
踊りに託してといいますか、お姉さんがその最後に、ちょっと踊りの詳しくわからないので、女性の踊り手のその馬に乗っているようなその踊り手の役割っていうのが、そのレオ・ポノロゴの、芸能の中でどういう位置づけなのかなっていうのが分かったら、もうちょっとなんか意味が私も分かったのかなと思うんですけど、あとお兄さんって、ヨークさんかなが、こう、マスクを下ろして、その、なんていうの、長老のような人が、後のことは任せろっていうようなことを言ってたのかな。なんかその受け継がれていくものとか、それをまたその追っかけっこしてた弟たちも、そういうものをこの先どういうふうに、なんていうか、受け取っていくのかなっていう、その、お祭りではないシーンでの、その、このレオの描かれ方っていうか、なんかとても不思議だけど、しっくりしてるっていうか、全然、自然に見えました。なんか感想になってるのかなってないのかわからないですけど、もう一回見てみようと思います。質問としてちょっと、託してもらいましょうかね。なんか、2つぐらい質問になってた。女性の踊り手の、その、馬のこういう飾りをつけた踊りというのは、その、レオの中でどういう位置づけなんですか？そのさっきの伝説のストーリーの中では、どういう登場人物といいますか、意味のある踊りなのかを知りたい。はい。それからパはいンさん、その質問が一つと、もう一つは、二人は恋人なのかどうかっていう、この二つの質問にちょっと。はい。Jadi Mas Glora dan Mas Dimas ada pertanyaan dari Ibu Ogawa. Yang pertama adalah tentang kejar-kejaran adik kakak. Apakah yang pemuda itu mereka punya hubungan, maksudnya pacaran? Pertanyaan nomor 2, apakah ada makna tersendiri yang terkandung di dalam kuda yang ditampilkan di dalam tarian Reog Ponorogo? Di dalam legenda itu, apakah dia punya peran atau hanya dalam bentuk sebagai hiasan saja? Mohon dijawab, Pak. Ya, baik Bu Ogawa Naomi, bahwa pada film itu memang pembarong dan ini memang terlibat kisah cinta, dan yang anak-anak yang berkejaran itu adalah adiknya si Jadil atau penunggang kuda. Nah, Jadil dalam penunggang kuda atau penunggang kuda ini dalam kesenian reog itu adalah pasukan dari Raja Klono Sewandono saat menyerang Kediri karena lamarannya ditolak oleh Putri Songgolangit. Seperti itu kalau dalam perannya prajurit berkuda itu tadi yang naik kuda, itu namanya Jadil. Itu namanya Jadil. Ya. Baik. の説明では、その2人は恋をしています。で、レオポノロゴに登場する馬、ジャティランと言いますけれども、そのジャティランは、レオポノロゴの伝説の中で、兵が乗っている馬と描かれています。さっきも言いました、伝えましたが、このレオポノロゴは、結婚式を迎えに行く、ごめんなさい、女の人を迎えに行くための、儀式だったんですけども、その結婚を、賛成していない、断られたせいで、戦争が起こったというのも描いています。
ですから、ジャティランはレオポノロゴの中でもとても重要な、役割、意味を持っている、キャラクターの一つでもあります。そして信子先生の質問もあったんですけども、apakah penampilan Reo harus bersama dengan Jatilan? Itu pertanyaan dari Nobuko Sensei. Bagaimana itu, Mas? Harus ya, wajib ya? Baik, karena Jatil itu sekarang itu kan menggambarkan sebuah pasukan, karena dia pasukan berkuda, Klono Sewandono. Dan karena kesenian rakyat Ponorogo ini adalah drama tari, maka penampilan dari Reo Ponorogo memang harus ada jadilnya. Namun dulu semua jadil ini diperankan laki-laki, Pak Panglima. Tapi mulai tahun 1988-89 itu kita mulai kekurangan penari jadil laki-laki. Akhirnya pada saat ada kebutuhan tari massal, akhirnya berubah menjadi perempuan. Demikian. はい。で、ジャティルの存在については、必ずなければいけない存在です。なぜかというと、このレオポノロ号は戦争を描いているので、馬に乗った兵が描かれていないと話がまとまらないそうです。そして、新しい情報を得られることができたんですけども、このジャティラン、馬のキャラクターなんですけども、昔は男の人がこのキャラクターを務めていたんですけども、1080年の半ば、1990年ぐらいになると、男の人の、役者を探すのがとても難しかった時期があるんですね。で、そのせいで女の人を、キャラクターに使った、キャストに使い始めたと説明がありました。です。はい。はい、ありがとうございました。いろいろ聞きたいことはあるのですが、佐々木さん、まだ質問してもいいですか？そうですね。あと一つぐらい何か聞きたい方がいれば。仙台会場の方でどなたかいます？あと、多分、ボノロボからも何か質問があると思うので、どうでしょう。そうですね、何かここを見てくださいだとか、ここを注目してくださいだとか、多分あると思います。それ聞いてもいいでしょうか。はい、お願いします。はい。Jadi Mas Dimas dan Mas Glora tentu dalam kita menyaksikan karya dari Mas Dimas, mungkin Mas Dimas ada viewpoint atau key point ini, bagian adegan ini tolong diperhatikan ya, jangan sampai berkedip mata misalnya. Ada nggak Mas poin-poin seperti itu, jangan sampai kami terlewatkan dalam menyaksikan karya dari Mas Dimas. Silakan Mas, kalau misalnya ada advice untuk kami penonton pemula. Baik, sebenarnya sebuah film ini kan rangkaian ya Pak Panglima. Jadi karena rangkaian sebenarnya semuanya juga penting ya. Tapi salah satu yang mungkin clue yang terpenting itu adalah pembicaraan antara di pos kamling antara Aryo dan pemuda desa itu. Di situ menceritakan bahwa disitulah kemudian poin utama atau fokus utama dari cerita ini, bahwa Aryo, seorang pembarong, dia ingin pergi merantau karena kesulitan masalah ekonomi. Terus pemuda desanya mencoba untuk membujuk Aryo karena dia tidak setuju Aryo pergi karena masih banyak lahan kosong yang bisa diolah. Seperti itu. Nah, kepergian Aryo sebagai pembarong tentu akan punya
problem di desa itu karena tidak ada lagi yang bisa mengangkat barongan itu atau dadak merak yang di situ harus digigit ya. Harus digigit dan dia bisa sampai 30 sampai ada yang 40 kilo seperti itu. Sehingga itu harus perlu latihan khusus. Demikian, Pak. Baik. 皆さんが見逃してはいけない、場面を、教えてもらいました。で、その場面というのは、この作品の中でとても重要を持っている場面でもあって、どこかと聞かれると、アリオという人物が、村を去ろう、村を出ようという、シーンがあります。そこであるその他の村の若者が止めに行くシーンがあります。その会話を、見逃さないでくださいと言っています。で、なんで見逃しちゃいけないかというと、そこにこの作品のエッセンスがあるからだそうです。アリオはその村でたった一人のバロンを、演じられる人です。その人がある経済のせいで村を出なければいけないというところから問題が始まります。そこを、見逃さないで見てくださいということです。このシーンというのは、冒頭のタバコを吸っているところのことですか？ですね、見回り所と言ってましたんで、そこら辺だと思いますね。Ya Pak Dimas, itu yang ada bagian sedang merokok itu ya Mas ya? Iya betul, yang sedang merokok di ini percakapan itu percakapan. Baik. Mungkin di percakapan itulah sebenarnya latar belakang sekaligus titik fokus dari film ini. Film ini sebenarnya Baik. Sedang mengkhawatirkan tentang regenerasi, karena kalau ditinggal siapa lagi, siapa yang ini, seperti itu. そうです。渡辺さん、タバコを吸っているシーンが混ざっているところです。そのシーンでは、会話もはっきり、あるので見逃さないでくださいと言っています。あそこの字幕の翻訳をちょっとどうしようか、手直ししようかというのを悩んだんですが、あんまりうかつに手出しできないので、もしかしたらちょっと日本の字幕に、きちんと伝わる内容だったかどうか、ちょっと自信がないんですけれども、ちょっとそれは置いといて、最初ですね、この作品の、ここから訳してください。最初この作品の紹介を口頭で受けたときに、頭の中にクエスチョンマークがたくさん並んで、経済と文化、どういうこと言ってんだろうってよくわかんなかったんですよ。で、作品を見て、どういうことを説明したかったっていうのが、ものすごくよくわかったし、作品が素晴らしいということがわかりました。Jadi di dalam karya yang bisa saya tangkap, banyak adegan-adegan yang dibuat detail dan percakapan-percakapannya yang sedemikian mencerminkan betapa peliknya permasalahan ekonomi, permasalahan hidup yang dialami oleh pemuda desa. Satu sisi dia harus mempertimbangkan kehidupannya, dan satu sisi tanggung jawab dia sebagai seniman yang tinggal di desa itu. Saya dapat merasakan begitu beratnya permasalahan yang dimiliki oleh pemuda seniman, dan itu bukan saja seniman terkait dengan Reok Ponorogo saja. Tentu seniman-seniman lain juga di tempat lain memiliki problematika yang tidak berbeda jauh dengan apa yang dialami oleh Aryo. Itu pesannya, Pak. Terima kasih. さらに付け足して素晴らしいところっていろいろたくさんあるんですが、先ほど小川さんがちょっと言ってましたけど、13分、4分、短いこの映画の中で、サスペンスが
こう、エンディングまで引っ張られているんですね。しかもセリフがほとんどない。カットバックをして、アップ、引きの絵、人が走る絵で、サスペンスをここまで盛り上げて、しかもこれだけの素晴らしいテーマを出ていると、短編映画の傑作だと思っております。Saya merasakan karya ini seperti karya misteri, suspense, dan banyak unsur-unsur lain yang tergabung di dalamnya, diramu dengan sangat baik dan seolah sangat dekat dengan kehidupan kita walaupun tidak berprofesi sebagai seniman. Kurang lebih seperti itu, Pak. Tadi saya agak tidak dengar putus-putus. Hai. こんな素晴らしいのが本当にありがとうございます。取りまかし。Terima kasih. さてですね、大変まだまだ知りたいというか、今日のこのトークによってですね、これはもうポノロゴのことをたくさん知りたくなった。そんな人もたくさんいるかと思います。次回はですね、ポノロゴの知られざるさまざまな文化ですね、この日本では今は、自分でそういったところを、いろいろ探っていきたいと思います。今日はどうもありがとうございました。Saya harap rekan-rekan semua dan semua yang tertarik dengan kegiatan ini silakan jangan sampai melewatkan adegan-adegan yang ada di dalam tayangan ini karena setiap adegan itu telah diramu sedemikian rupa satu sama lainnya tidak dapat dipisah-pisahkan karena bila Anda melewatkan sedikit saja Anda tidak akan paham inti daripada karya ini. Saya harap semua dapat menikmati karya ini dan semoga kegiatan ini dapat membawa suatu hikmah yang baik untuk kita semua. Hai. それでは参拝順波di Ponorogo. Sampai jumpa. Sampai jumpa. Dadah. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Dadah. Sampai jumpa semua. Arigatou gozaimasu. Hai. Sasaki Sensei, arigatou gozaimasu. Terima kasih, Pak. Arigatou gozaimasu. Terima kasih. Sama-sama, Pak. Terima Iya. kasih.